សួស្តីបងប្អូនជំនួយសិស្សឆ្នាំទី2របស់គ្នាលោកគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាអប់រំកាយនិងកីឡាហើយសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរលោកគ្រូនឹងជឿមុខវិជ្ជារបស់គណៈទី4ជំពូកទី3មុខវិជ្ជារបស់គណៈកម្មការលោកគ្រូបង្រៀនមេរៀនទី2ឈ្មោះលោកថាកម្លាំងសត្វដងហើយឆ្លងស្ទុចចិននិងអង្គុយស្ទុចចិនហើយឲ្យដំបងគឺល្បែងឆ្មាលើកន្តរ បាទចំពោះវត្ថុបំណងដែលយើងត្រូវរៀននៅថ្ងៃនេះគឺមាន3គឺទី1បន្ទាប់ពីយើងបានរៀនមេរៀនចប់សិស្សអាចប្រាប់បានអំពីលក្ខខណ្ឌនិងរបៀបលេងបានត្រឹមត្រូវច្បាស់លាស់កំណត់អំពីវិធីស្ទុះរត់បានលឿននិងរត់ដែលប៉ះគ្នាឲ្យទៅពីសមត្ថភាពវិភាសាគ្នាប្រទូនីតិនិងទទួលស្គាល់លទ្ធផលជាចាំ ចំណែកឯសម្ភារៈដែលយើងត្រូវបង្រៀននៅថ្ងៃនេះត្រូវរៀបចំមានដូចជាខ្សែសម្រាប់ធ្វើជាគំនូរទីលានកោណសម្រាប់កំណត់ដែនកំណត់ទីលានទៅចែសម្រាប់ធ្វើឈប់សកម្មភាពសិស្សនៅពេលដែលគាត់អនុវត្តមិនបានត្រឹមត្រូវក្រុមលំដាប់គឺសម្រាប់កឹកអំពីធរៈវិធានពេលវេលាពីជំហានមួយទៅជំហានមួយឬក៏យើងកឹកអំពីលំហាត់ហើយនេះគឺជាក្រុមលំដាប់លោកគ្រូដឹងថាបងប្អូនមកចំនួនគឺអត់ស្គាល់ថា ក្រុមលំដាប់នោះគឺជាស្អីទេនេះគឺជាក្រុមលំដាប់របស់គ្នាហើយបើសិនជាយើងមិនមានក្រុមលំដាប់នេះទេគឺយើងអាចប្រើប្រាស់នាឡិកាចំនួនកប៉ាល់ឬក៏ទូរស័ព្ទដៃចំនួនកប៉ាល់ដើម្បីកំណត់ពេលវេលាក៏បានដែរចំណែកឯព័ត៌មាននេះគឺសម្រាប់សម្គាល់ក្រុមនីមួយៗហើយវាមានប្រយោជន៍ដើម្បីកុំឲ្យក្រុមនោះច្រឡំគ្នា អញ្ចឹងមុននឹងដល់មេរៀនថ្មីលោកគ្រូសូមរំលឹកមេរៀនចាស់សិនមួយអូនសាររកពុទ្ធមើលតើល្បែងចម្បងថ្ងៃមុនឈ្មោះអ្វីហើយថ្ងៃនេះគឺមានយ៉ាងដូចម្តេចគិតបន្តិចទៅមើលបាទអរគុណបងសម្រាប់ថ្ងៃមុនគឺយើងមានល្បែងចម្បងមួយយើងបានមានល្បែងចម្បងមួយគឺលើរំលងខ្នងសេះតើគេមានយ៉ាងដូចម្តេច បាទសម្រាប់ល្បែងចម្បងនេះគឺមានចែកសិតជា4ក្រុមហើយរបៀបលេងគឺអ្នកទី1លេងជួយនីមួយៗនេះគឺគាត់ធ្វើការរត់តិចៗនៅពេលដែលដល់ខ្នងខ្សែគឺយើងធ្វើការចុះដៃទៅលើខ្នងមនុស្សហើយធាក់លោតដល់ចង្កេះជើងនៅពេលដែលធ្លាក់ចុះមកវិញគឺគាត់ធ្វើការទប់លំនឹងពីឬក៏3វិនាទីសិនទើបគាត់ធ្វើការរត់តិចៗហើយនឹងរំលងខ្នងខ្សែដល់ដៃអញ្ចឹងទៀត ចំពោះខ្នងខ្សែនេះតំណាងខ្នងខ្សែនេះគឺយើងអាចដាក់វត្ថុឬក៏កំណត់អ្វីដែលយើងអាចច្របបានឬក៏មនុស្សដូចជានៅក្នុងរូបភាពនេះគឺយើងដាក់មនុស្សហើយគម្លាតពីមនុស្សមួយទៅមនុស្សមួយទៅថុកមួយទៅថុកមួយនេះគឺយើងមានគម្លាតឲ្យសមល្មមដែលអាចក្មេងអាចយល់បានប្រហែលជា2ម៉ែត្រទៅ3ម៉ែត្រ បាទឥឡូវយើងដល់មេរៀនថ្មីរបស់យើងមេរៀនថ្មីរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺលំហាត់កម្រងទឹករឺក៏លំហាត់កម្លាំងសាច់ដុំនេះគឺបែកខ្នងស្ទុះចិនហើយនិងអង្គុយស្ទុះចិនហើយយើងមានបែកចម្បងមួយគឺបែកចម្បងឆ្មានិងកណ្ដុរលោកអង្គសាកសួរសាកសួរបន្តិចទៅមើលថាតើលំហាត់កម្លាំងសាច់ដុំហើយនិងបែកចម្បងថ្ងៃនេះគេអនុវត្តយ៉ាងដូចម្តេច បាទអរគុណនេះគឺជាចំណោយរបស់អូតែលោកគ្រូបានចំណាំទុកជាចំណោយខ្លីៗបែកខ្នងស្ទុះចិនគឺឈរបែកខ្នងទៅរកទូទៅឬទីហើយស្ទុះរត់យ៉ាងលឿនទៅដល់ទីចំណែកអង្គុយស្ទុះចិនវិញគឺអង្គុយសម្ដោកជើងទៅរកទីហើយលើកស្ទុះរត់យ៉ាងរហ័សទៅដល់ទីល្បែងចម្បងឆ្មានិងកណ្ដុរគឺរត់លេងប៉ះគ្នាទៅតាមការបញ្ជារបស់គ្រូនៅក្នុងដែនកំណត់មួយ ហើយលទ្ធផលក្រុមណាដែលប៉ះបានច្រើនជាងគេគឺជាក្រុមដែលឈ្នះអញ្ចឹងឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងសិក្សាលម្អិតអំពីរំខានកម្លាំងសាច់ដុំបែកខ្នងស្ទុះចិនអញ្ចឹងឥឡូវគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអានពីរបៀបលេងនេះជាខ្លះសិនបាទអរគុណបងប្អូនបានចង់ថើអញ្ចឹងគ្រូនឹងពន្យល់បន្ថែមឲ្យកាន់តែ ច្បាស់លាស់ដល់បងប្អូនហើយនេះគឺជាវិធីលំហាត់កម្លាំងសាច់ដុំបែកខ្នងស្ទុះចិនដំបូងគឺយើងត្រូវការរៀបចំទីលានសិនដោយយើង
nít cái hai khác sai bằng tốt chân đồng ná thời nít cứ chia sai bằng tốt đọc tỷ chẳng tí của một tí bảo vai sai bằng tốt chân đồng ná hai lần sai bằng tốt đọc tỷ nít cứ viên bảo vai phán tờ đọc ràng mày chẳng tí phải cứ rút tờ tay sẽ khai là thiên tí khía hoặc sẽ là con con đi mùi đi mùi hai thường viên tí khía chẳng đọc việc sai bằng tốt mùi tờ sai bằng tốt nít mùi nít cứ chẳng đọc mùi mày chúng tiền nít dương trời thì địa thà tiền nít dương trời thì địa thà viên mình một con cũng lại to ôn ôn sẽ sang sang một tỷ chẳng có sân bao viên viên đây kiểu hộp và sân bao viên viên và thọ vậy để ai một con ở trong lại bán sùng dương giờ trần sùng dương sẽ lại viên ở bàn đó từ những phương ca bậc thầy trong nay ai là viên viên mình từ bốn cái như chạy sợ chỉ buồn chúa trong chùa niệm mũi cứ dương cùng niệm bị nia một mày hai lần bây giờ dương hạn là quá cứ dương cho phải không từ đầu tỷ nên cứ chia cái bài trận nhóm nào phải từ nít tỷ chân dương cho phải không một đầu tỷ nít lúc bây lại lúc lúc mình chia là chậm làm lúc cứ dương nghĩa tờ lọc bài nó phải một đầu tỷ và tổ ngó cứ dương tờ lọc thì cho được hàng tờ chùa mình nè tí pí ăn một bát ni đôi nè tí mùi là hô to là ốc sơn la chụp rồi mà hai ni cứ chia chung một đồng bạc là sẽ có mùi tiết từ ông quý sư trần chắc là lời sư mọi ôn ôn để bắt nhía từ dương an ông pi đồng bạc được đi lên còn là sẽ có ni một cách sân đường lớn ba tập quân và tôi bị ôn ba ngày chọc hói nó không nên bình dương được hai do con ôn được học nhiều ở thứ bốn cứ như bây giờ dòng tin tin liên cứ tin liên đi cứ như đi chọn đôi những lồng hạt bài trong sự trần đái và vài hai lần thùng liên cứ đôi khi chúng lại việc liên cứ học nhiều được tịch cứ chọc ra đào dòng cuối sự đột trừ và tôi có đôi khi đây là không bình chia cứ như phương cả nước sụp rụt giảm lương giảm là hát một đạo tỷ hai dương cái thời khai cao chùa với và tôi hốt lại đi bí ăn quật bằng to được nhận vì mùi vừa được biến đi và hôn tôi là ổ xe mạng chạy nó chân thu nâng biên bị tổ ăn được quật bằng hai nhắn lấy mối đo ôn ôn làm bây ôn ôn căn tài dương ban cho bằng và thầy việc mới nấy từ bài thân ông sư trần dùng bài thân ông từ đó tí thầy dùng sư trần bên này cũng được chia cứ như ở đâu sư trần dạng lường thầy trần này ai mùi nấy từ ông quý sư trần và ở cùng chẳng dương lo đầm nào cả mùi nấy là bọc dương phần mà đồng phương ban trần dương rồi hai ông phi vẫn thật đồng bào sức tốn thêm phi nên chắc là lời dư ăn quân để ốc như là một đó chắc một lần ăn quân một hạt nịp ở bàn đồng luôn phải một tù bàn chủ chế xung ô với thị xa khả nếu mua nhân tinh sần thả thua dạng được đất đầm bầy ở dư ăn quân tới từ tù bàn chủ chế mà lừa mà ở cùng vật tốt ô mang được thị xa khả nếu mua nhân tinh mua nhân tinh hỏi chắc là chúng trong lo đồng đàn trong mùi ăn được mùa xả bò từ ngọt nghĩa thời nhận xây chiếc quy dương trang sự kiện mừng thả táo có ăn được một bàn trong trời này thì chỉ và có nạn từ một ăn được một bàn trong trời thôi chắc là từ ngọt nghĩa quy dương ăn được một từ ta một bây được một bàn phương mấy quy dương trang bàn ăn được một từ ngọt nghĩa và cái tôi bây giờ bài ăn vuông nên lúc khách chúng ta sẽ tôn chẳng pin đi rồi một khóa cứ giờ đó là bài chụp bom dương được ngày nên cứ chúng ta là bài chụp mà được đó chẳng sân phố ăn vẫn tết chẳng học ní ông pin được như vậy chẳng mấy câu ba ngàn rồi một khóa ông pin được như vậy chẳng là lỡ dương nên mình vô lòng đất ông pin được lên cái đẹp trong tin liên thời còn đôi chia sở bạc và thiết đọc ông đồn được ọc nghĩa đơn thủ lòng về và khát còn lại chắc là cũng như vậy ông vì cái đẹp trong tin liên môn đồng bộ từ môn đồng bộ cứ như cũng sai một tuột vì sở bạc nghĩa sai một tuột từng là nít vì sở bạc nghĩa
đã miên tụng liên tục nhiều người mày thói bị sai một tuần tuần nào nít mà ti thằng nít một rồi thằng nít sai một tuần rồi nít cứ miên chừng ngày thì đọc từ đọc ra mai nhưng ai cứ được không chừng lọt lớn tuần nào sai một thì thằng nít đôi khi nhận lại còn vài thằng nít đôi khi nhận lại mà phía từ bên sai một tuần thằng nít chấm nó bây giờ dương chặt đam lễ thì dương chạy sập chỉ pi krong smart nít chỉ pi krong smart nít hay dương đặt chân thà krong chma hay dương krong cật đòn và tổ mốt thì dương ao sập krong niềm mùi mũi thì dương chặt tay cù nít chặt tay cù nít cù một cù bệnh nấc cù một cù bệnh nấc cù một cù bệnh nấc chấm hai cứ cuộn cho bài khlong đặt nghề của bạn thằng nít việc cho bài khlong đặt nghề của bạn ở cười tuần một nghề của bạn cho bài một tuần nghề của bạn lớp chủ công bạn đặt nghề của bạn bài khlong đặt nghề của bạn hai quạt ở lồng chăn sắp mình chia là bọc trùm nước bề đài trùm mình lấy xuống này thà sạch chủ nguồn pi từ cậu bài đó hai trong đó là trùm mình lấy xuống này thà sạch chma từ cậu sạch mình đó đó sân ba là trùm xuống này thà sạch chma chẳng chma cứ chỉ nhẹ rốt cụ tập vào cái hàng này cứ hàng chma cứ chỉ nhẹ rốt hay chỉ này chúng nói cứ chỉ nhẹ nền chặt chấn được cái này dương rốt cứ dương ai chặt bàn tay được không tay được nó còn nên tì được không tay được nó còn nên tế và sự bảo thủ này cứ dương mà ai chặt bàn được tì cả chặt này cả bàn này cứ dương hàng tại cả chụp cuộc này hôm nay mình thở ở rồi mình thở ở chân rồi còn mình thở chặt ở chỗ để đủ ấy thì mình đào ở miền phương tây đó còn còn lại chúng cũng tư liên đi vấn cứ dương trời thì đi ở bàn tha miên sản phẩm tiếp toàn còn còn đường trung bàn này được hàng bàn dẫn và sản phẩm miên đồng mò miên đồng ớt đây là tiền sma miên cửa không rồi còn miên vật thọ với ta còn gọi miên thuốc nát xuống ôn liên trong ở bàn trầm trời xuống sản phẩm vi và miên cửa hốc xuống đặt đây lúc đây chỉ là là hai chúng tôi là tập hòa với sản phẩm bài này chúng là tập hòa với cứ là tập hòa miền tranh miền miền chân nhẹ và sân ba phong na để bạc bàn trang chiếu trang trang chiếu cứ chỉ cần một chân nhẹ thôi sản phẩm cá lên cứ như lên từ tam mười về một lý mười máu hay từ tam sản phẩm thiệp là tập thiệp là bọc mấy mấy là bọc nữa chẳng những ai lên bàn bàn to rồi gò cùng mùi đỏ chúng dương mang được đường ruột một khá là ông đi tập bài chim ăn gần đó mình chân dương chập đau lại là quạt được ọc nĩa tại một đoạn ăn quạt luôn luôn chọn hơi còn ổn ọc nĩa bị kẹt xe khi mua nền tì sần ta vừa giảm mất làm với cái khu vực bàn trục chấy vừa giảm được đất làm với liền bàn được nút trở tàn giảm khăn trở tàn được bị liền ọc ở đây ổn ổn kẹt xe khi mua nền tì sần và họ cùng chúng tôi biết ôn bằng việc xa khuya được thái lúc rút trong ai trong nhà phí cư dương phương cả anh quá xa ngọt sần cả ta ở bên này dương bằng việc xa khuya ở mình đi chứ anh quá bằng trầm trời đại tế anh quá lưu đại tế anh quá trầm trời tam thanh ca bọc nhớ hay dương bằng việc xa ở mình bằng ngọt đại tế và họ cùng ôn anh quá bằng trầm trời thái ở đây cư dương chặp đau lên trực lời ca đẹp đó chặp đau anh và tôi biết ôn ba ngày của họ chọn một thói chấm là tập thở lúc rút lúc và cách là tập thở đòn con được học nghĩa ở bản thân được học nghĩa chấm ca lê là bài chụp bóng chúng ta đừng cần bỏ nít từ trong chúng ta cứ chỉ nhận chuyện và chấm dương thư cao có sản tố đòn trong đường vi được học nghĩa và học cùng hai lúc rút chọn lời đồng nàng trong chúng ta mình nhé chỉ cần một chiếc hay cần một cần đôi một nét là một chân được tệ nữa thà ta hãy được với bạn chỉ cần ôn được tụ bàn chỉ dùng nét ta hãy được với bạn chỉ cần ôn được tụ bàn chỉ dùng nét mà cùng chân ca bên chân được tệ là một ôn vẫn chỉ xong hết xong thó vẫn chỉ trong trời bàn lọ và hai một lần chọc được luôn chọc một lần to về liên to ông con được học gì ta ngày nít ông mang tiền lúc hạt chúng ta sẽ công chung một vậy hai lần làm bài chúng con chung một vậy
ta là bài chúng mang lên mình đó lý kỳ lý nhạc được một đấy mà ông chói phải chỉ trong trở khảo chứ được thú trong này luôn nhưng ở Spanyol nơi mê rin một bộ phía chứ cả đồ bộ bọc ôn tụi bây chìm ôn rút bàn lươn ôn phương bàn lọ ôn sạc ca kia bàn lọ lọ đó tụi ta nên mình chẳng lời phạt hạt bì cứ nơi trong lần thật mà dịch đống ngược sụ chân ngược sụ chân ý cứ ôn phương ca ngược dư nếu biết đại dương phương ca ngược dư chẳng phát phương ca nếu biết đại dương chọc đau rút cứ phương ở viên dương đại hai chừng này ai là bài chụp bóng của ông viên chừng lời phạt hạt mũi cứ ôn phát ca và mô ở đóng phong ca sạp chung một sạp cháu là bê đẹp ôn ôn mùi chung muốn cứ sạp chung một sạp bắt đoàn bàn là ổ tế cháu nó bê đẹp ôn sạp bắt bàn là ổ tế phù hợp ôn chân đồng nào dư nó bê đẹp dương chân đồng nào dư kế ai chọc dương đòi nguyên nguyên và chân chung lực phát ca đồng ổn cứ nguyên đi chung lực nè hai được sạp đạc rõi lúc lúc nông bộ riêng một chì riêng mục chia rô là tạp của lực cảnh đá hay là công tác sắp hơn khả kỳ buôn đá hay chụp phố mê riêng đại dương tơ riêng sạp đá đó cứ miền chung lòng hạt tầm bảo dịch đốm tư có cái hàng thang lòng hạt tầm rộng tư nít miền miền chung lòng hạt rột hoạt tầm bó hay nâng lòng hạt tầm bó rột lòng hạt cháu nếu bây đẹp ôn ôn tập lọc được tiêm huấn được tiêm huấn cao bị ôn ôn riêng một buổi chiều xem xem thái xong ôn lại là một hạt đồng hạt ôn ba đó hạt được tiêm ôn ba đó làm bài nghi xưa không ca mà riêng từ đó mình mình ôn ôn sang được sắp cao thì và sân bao dương cạnh một quận mình bàn là ở thế cháu cao một hai là bọc dương từ đó ôn ôn sang được sắp còn mình bàn là ở đây mình mình chúng ta dùng cơ tài bình dung, dùng cơ tài định dây, dùng cơ tài phòng quân mưu thiếp quân mưu chúng muốn khi quân bình an dùng bàn tìm chẳng hết tôi đẹp ôn thư ạng là quân lòng khắc chia cùng rưu bằng hai đọc bộ tiết từ quân phương bàn tổ thôi thì trong cái đó một rưu xuống bọc quân đó ôn ôn được bọc nia đại bàn tăng tàn vì tổ được bọc rưu rồi bọc một rưu tăng bị đau rồi bọc mà đọc chọn bọc xuống bọc quân chúng mình.